Nefnir ég til þessu vætti að það sem ég nú geri það sem ég veit sannast og réttast og helsta lögum svo hjálpi mér Freyr, Njörður og Ásnaður. Var ég forðum, fór ég einn saman og þá varð ég villur vega. Auðugur þóttumst ég annan fann, maður manns gaman. From now, remember this day, remember why I got into this. Build a happy home, build a good marriage together. Always remember that you can never take each other for granted. Be thankful for what you have found. Treat each other with respect and love. And be silly and don't forget the young kids inside of you. So remember that. Always smile, be happy, enjoy life together.